Pledwaye teknik pa sifi. Souvan, mesaz la, li pas for kan li rakont enn zistwar. Se sa ki so challenge ki malgre. Mo inpe strese, parski mo ena linpresion mo pa gagn boukou letan. Zordi, mo gagn boukou difikilte kre lor rezilians. Apre enn lasemenn travay, nou bann rezidan inn retrouv zot dan kafe du Vieux Conseil. Koukou Taz! Bonjour et bienvenue dans une nouvelle journée résidence ansam! Selman pa rod mwa, hein, mo pa ti la mwa. Sa zour la mo ti zet sik. E mo ti ar zot dan lespri ek dan lafwa. Ti dan fim! Wi, to ena to travay, me an mem tan, kan to ena enn zafer artistik ki pe bate, sa res dan to latet. Donk, li ti demann mari boukou konsantrasion pou pa retourn ou res dan sa liniver artistik la, anfet. Alor, zordi, mo ena loner prezant zot de mantor ki pou zwenn nou. Donk, zordi, mo pou zot coach. Alor, mwa se Emeline, artis, mizisienn, je compose, j'écris, e mo zwe plizier instriman, e sa fer enn ti moman ki mo pe fer lamizik profesionelman. Samuel. Bonjour, moi c'est Samuel. Mon nom c'est Samuel Laval, musicien, compositeur, arrangeur et toujours connecté à la musique. E nou pas enn lazourne bien spesial osi, sipoze. Otan kouler, otan lemosion. Nou al kas enn ti poz. E, mo dialog sa. John, kafe? Sa bann personaz la. Peu importe quel style que Samuel a composé, bon, li konpoze dan so manier, dan so linspirasion, e tou dimoun bizin poz zot text ek zot melodi lor la. Me seki serye, se kan mo ekout lamizik la, mo tann signatir sak dimoun. Me linportan pou sak artis, se de konet so signatir. Bravo zot tou, deza, pou seki zot inn fer. Alor, zordi, mo pou fer enn ti atelie pou nou koumans nou lazourne. Lobzektif de lazourne, se ke tou lemonn se konekt atraver lamizik. On va juste faire cinq grandes respirations. On inspire par le nez, on gonfle le ventre. On expire. Dan sa moman silans la, nou dir deza mersi. Nou la zordi, nou tou. Nou leve gramatin, nou pe kapav respire, nou an bonn sante. Li inportan ki nou ena gratitid pou sak zour ki nou pe pase. E nou pou vizializ sa lazourne ki nou pou pase ansam. Kot nou pou ena bann esanz imin ris deza. Nou pou ena bann partaz artistik, mizikal, bann ekla de rir, lemosion ki nou pou fer traverse. Super. Mersi. Sa va? Se pa mo spesialite d'être coach vocal, me nou ena enn coach vocal ki pou akonpagn zot dan sa lavantir la. E mo demann zot akeyir Nathaniel. Coucou les gars. Comment ça va ? Mari top. Moi, c'est Nathaniel, chanteur et violoniste. Et mon rôle ici, c'est accompagner bann la au mieux, donn zot lezouti pou kapav donn enn prestasion de kalite. Piski nou pe sant ansam, nou pou bizin kadre nou bann frekans enn tipe. Alor, avan nou kontigne, ferm zot lizie. Ekout frekans sakenn, nou tou bizin aligne. Alright, on essaye, on inspire. Très bien. Merci, Nathaniel. Bon, on est arrivé à la fin de l'atelier. Mo propoze ki nou tou nou met lame ansam. Ok, nou konekte. Fais un cri de guerre. À trois, on va dire ensemble. Fort, ok ? Ok. Un, deux, trois, ensemble ! Letan pe pase, kord vokal armonize, lenerzi sinkronize, nou bann artis kapav met lor konter. Me eski zot inn pare? Premie fwa ki, koumadir, nou pe fer nou bann text an mizik, mwa, mo ti panse se ti enn jam, koumadir, ti dimoun pou la asize, koze, we, tou. Non, kareman, kouma rantre, mo nek trouv lasenn, mo dir, what, kat mikro, mo trouv piano, lagitar, batri, mo dir, be la, ça va cracher du feu. Dife mazor. Bon, pa pou stres zot, ti pa ki, hein, me bann mizisien ready. Zot santi zot pare? Pare. Ale, ale. Miroir, mon miroir, dis-moi la vérité, parski mo prop lefre preske efase. Larivier nwar bale, divan koule ki ti dan mo lizie. Sakouye, sakouye, mo latet finn volte, mo trap mo seve. La, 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 la. Ré, ré, si, 5. C'est sur la même mélodie, là. Ouais. Sa mem. Rapel sa, repet. Kan to leker vane. Ki mo la. Dan sa dout. Ki mo la. Dan persekision. Ki mo la. Wi, se lape. Premie inpresion ki mo'nn gagne, se ki bann la ti bien eksite o debi, me an mem tan, zot ti pe inpe apreann sa moman lor lasenn la, parski se la premie fwa ki zot pou rankont bann mizisien e vreman pratik morso la an live ansam. Donk, o debi, voilà, c'est toujours un peu comme ça. Donn-moi to lame pou ekrir enn nouvo zistwar. Edike, disoud tou foste, depiste, proteze, ansam. Ena enn mankman, nou tou pe bizin konpran. Aprann kone avan nou zize, viv inpe konpatisan. Wi, li revoltan ki to rezet to zanfan. Bon, gagn onte, koumadir, komansman, inpe ezite, me apre, dan lansam, sa va, zis ki, koumadir, nou bizin kone kouma ki pe fer kwa, et cetera. Me la, nou resi gagn enn vi de kot sa nou pe ale. Mwa, pa per mwa. Enn viris pa definir mwa. Sak imin ena so valer, koz flan, pa gagn per. Koz li, sit so nom, VIH. Aksepte. Li pa enn pese, li kapav evite. Li pa pas par lame, li dan koze. Se dan laont, dan lazizman ki li al. fer slam la, net? Ebien, non, li koupe zis apre kan li koupe, sa ve dir li rant dan letan, wi. Ok. Sa ki bien dan so valer. E donk, anfet, to kone, mwa la, si se enn nouvo zafer, mwa, enn blank slate net, mwa. Wi, wi. Se langaz mo pa konpran, la, mo bizin gagn direktiv, mo kone kot mo kale. Mo enn dimoun ki aprann an etap. Si mo ena pou al de pwin A a pwin B, e mo fer pwin A pwin 1, A pwin 2, A pwin 3. Donk, si trouv mwa krispe ouswa ansie andeor, savedir andan pe travay. Bann zanset travayer angaze, finn travay kouma fou, ramas sou par sou, malgre nou tou an tou divize, me ann rezize, sa ki vre, diman grander to koz. Viv lor mem lil, sakenn so bann, grandi ek version kreol man. Mont lor lasenn, premie fwa, kouma dir, nou pe al fer text ansam, se kelke soz, se enn vre challenge, me dan le fon, se zafer, kouma dir, kapav fer sur le moman, se zisteman rant dan flow la, kouma dir, ek zwe lamizik sa, bien zwe. Tou spesial an nou manier, nou tou bann zanfan liniver. Nou tou bann zanfan liniver. Inportan ki nou iniver, bann sistem pa egalite. Iniver, bann sistem pa egaliter. Zwa de viv pa rese, nou viv lavi ansam, lavi e bel. E wi, lavi li zoli. Anou res sape pankor siel, met lazwa dan leker ki iliminn lesiel. Kelly, kan to pe sante, to pe dir boukou parol an mem tan, e mo gagn linpresion to pe toufe. To bizin respire avan, wi. Non, non, non. Ofet, nou ena lasans kouma nou gagn sa trwa la, parski nou, nou ti dan nou kokon, me apre to gagn enn lavi exteryer, get Emeline, dir nou, wi, to kone, be sa pasaz la, to kapav fer sa, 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 e plis Nathaniel, kote vokal, et cetera. Mem Taz, kote text, li pe ed nou. Dikou, bon, anfin, nou ena boukou zafer pou fer, nou ankor pe fer, me nou kapav fer li. Dan profonder so leker ti ena enn laflam, me lamer zizman ti ape nwa so lam. Li'nn perdi so vre kouler, li brize kouma enn ver. Kan dan so liniver, enn lapli loraz ti pe fer ravaz, personn pran so. Mwa, kasiet tan ki enn moman mo doute, kouma dir, e il y a quand même beaucoup, beaucoup de travail à faire. Kaziman nanye pa ti asanble, to pe konpran, enn bout text la, mizisien la, laranzman mizikal, kisannla ki pou fer kwa, si ti ankor pe deside, mo dir, ok, be, a ki moman eski sa devien enn gato, kouma dir, whole, me ena tou bann ingredian la, me Li ale lwin laba, li pran so ti bato pou li ale lwin laba. E kouma samdi swar ke li This is it. Strese. Vreman, la, mo strese, la. Anfet, se, wi, le stres. Trap mo lame, trap mo lame, trap mo lame. Se bien la dans ki fer pase la. Ale, mwa osi mo pe santi li. Mwa osi mo santi enn tansion. Ah, ale. Zot rapel la premie rezidans, nou ti get enn mesaz lintrodiksion depi bann riposter, ek zot inn koz lor bann diferan tem. Be, nou ena enn ti sirpriz pou zot. Zot la zordi. Deza, kan inn anons kan zot pe vini, kan bann la pe marse dan lale, pe tap lame, alor, nou la dan lizie taler la. Ti koumadir, li pe menn enn mari konba. Julie Marouz. Mo tann pe sante, mari tok, mo pa kone kisannla. Sa fer nou, anfin, sa fer mwa mari plezir ki mo la zordi pou, koumadir, trouv zot, ki zot inn pran langazman pou, koumadir, sant, et nou lavwa, koumadir. Sa vreman, mari tous nou ki enn konba ki vreman ena so linportans, ena so valer, koumadir. Malgre tou seki nou trouve, nou tande, be nou ena lespwar ki ena dimoun ki ankor krwar dan dimoun. Boukou aksion nou'nn amene, me la, di ki deza draft ki zot inn fer, mem ler mo pe ekoute, mo dir, be la, si sa pa amenn sanzman, be mo pa krwar la. La, si nou met tou, taler nou pran lakaz ater, tou met tou. Nou sey plizier metod, parey kouma Cindy pe dir. Donk la, nou pe pas li atraver lar. Nou espere ki sa tous tout un chacun de l'Ile Maurice, bann gro palto, ti palto, me mersi, bravo ankor. Mwa, deza, mo santi mwa mari onore ki, koumadir, nou gagn lokazion e lasans koz pou zot. E mo pa kone a ki pwin ki, koumadir, nou pou kapav fer valwar sa bann dimoun la, parski zot merit telman, koumadir. Wi, misie Joseph, mersi zot mem, zot inn krwar dan nou, me zot pe krwar ki kouma nou kapav amenn lalit la, tousala, e zot bann mesaz zot avoy nou osi, se vreman tousan. Sakenn inn dir dan so fason, me li reflekte enn sel zafer. E mersi boukou. Mersi. Nou fer enn gro kalin. Boukou mersi. Koumadir, kouma riposte la inn vini, sa inn donn mwa, koumadir, enn zour ankourazman pou ki mo persever, parski la, parski avan la, mo ti an mod pe bwar dimor la, zour vreman, ayo, ki mo pe fer, kifer mo lame koumsa, kifer mo pe get lao, me kan zot inn vini, se zour an mod, ok, mo'nn rapel, koumadir, ki tou seki nou pe fer la, tou seki, par ki mo pe pase la, se pou enn koz. Ena enn ti zafer ki nou pa'nn revel zot. Ena enn sinkiem sante ek enn sinkiem tem ki bann riposter pe fer e ki zot pou sante lor lasenn avek zot alafin. Donk, vwala. Nou travay de nou kote. Parti de zafer la. Ah ouais. Waw. Waw, waw. Nou swazir sa tem la parski kapav ankor nou pe bizin fer tann nou lavwa kote enn bann mesaz ki nou pe bizin amene, ki bann problem nou trouve lor terin. Nou pa inklir dan enn bann desizion ki popilasion konserne mem, koumsidire, ki pe bizin, nou pa dan sa partisipasion la, nou ena zis pe tann dir pe fer sa, pe fer sa, me seki nou, nou pe travay lor terin avek bann problem ki nou pe gagne, nou pe amene, sa nou pa pe trouv nanye ki pe bouze dan lezafer. Filme sa, silvouple. Filme sa, silvouple. Pa ekout li. Nou ti dir kapav li ti pou interesan ki nou sanz enn kout pou zot, pou ki zot tann li e ki zot gagn resanti li e ki answit zot kapav petet reflesi lor seki zot, zot pe anvi met lor la e kouma zot anvi partaz li, ok? Top. Ale, go. Ouais, zame pa. Ah, sa, se Mo pa rapel kouma li koumanse. Nou pa le nanye pou nou san nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. Pa les nanye pou nou san nou, parski nou ansam ladan. Nou ansam, ansam. Pa krwar nou pe plis ki nou pa espere. Wi, deza, mo pa ti atann ki bannla pou lor proze la, zot osi, nou'nn aprann ki zot osi, zot pe fer enn son. Alor, san pli tarde, nou repran repetision. Zot prezans, sirtou kan nou fer deziem reprezantasion, kan bannla ti pe asiz devan mwa, koumadir, mo dir, be to santez, to pa santez, to lavwa, lavwa ki mo ena la, li pe port pou sa mision la. Mo lavwa, se kiksoz ki mo kapav servi pou sa mision la, pou sa konba la, be servi li maximum. Zot pou ekoute? Zot pare? Ale, be tande. Enn zour, lor enn zil, ti ena enn mirwar. Gran tipti, tou form ti alarmi. Zordi li anvi pran laparol pou li resi koz ar so refle. Sa fwa li mande, me li pa'nn kapav koze. Tou kou li trouve, me li pa'nn kapav azir. Zordi, ler pou to koze, mirwar lespwar. Mo latet ti vinn enn boul anba so lipie, penalite, penalite. Zour so lame pa leve, li pa koze, li kraz dife, kravase, fwete, mwa azenou. Se pa zour. Nou pa'nn sant pou sante. Mwa, mo'nn sant pou zot, pou zot tande kel e le mesaz, kouma nou'nn ariv pran zot bann mo, pran zot bann sitiasion ki zot pe viv, pou fer li vinn enn sante kot on est, nous sommes la voix de ceux qui n'ont pas de voix. Zot mari ameliore depi premie fwa la. Mari ameliore. Top. La, mo santi zot vremem ansam. Mari top. C'était impressionnant. Mais c'était mari impressionnant, kouma dir. En si peu de temps, mo trouv zot sorti de, justement, pour moi, c'est rien du tout. Pena nanye, pe ti ena enn text, ena enn lamizik, me zame ena okenn kontak par rapor a sa. E get zot travay, man, c'était tellement efficace, mem bann fourmi limit. Tap enn lame pou Damien, silvouple! Wi, mo fier de mwa. Parski sirtou bann rezidan, zot inn mari ankouraz mwa, zot inn mari donn mwa bann konsey. Ek zot inn rasir mwa osi ki, vwala, tou pou al pou le mie. Mo napa konpran sa bann stigmat, lezot pou fone kouma primat, pa pli gran voler pe met kravat, pou kouyone sitam enn rol diplomat. Sakenn enn pies dan enn puzzle, apre, kan to met tousala ansam, li vinn enn enn zafer magnifik. To lavwa fatige. Seki mo'nn mari kontan, seki ariv enn moman kan nou pe sante, me bann la pe mari tap lame, we, nou valide, nou isi, nou laba. E sa, sa fer plezir, parski si kouma bann la ti pe dir, we, me son la, we, ti kapav, ti kapav. Non, pou tou le sans, nou dir, we, e zot ti pe repran, anfet, bann seki nou ti pe dir. Ep! Fizib sote. Ki'nn arive? Ki pou fer? Penalite. Le program fini. Al lakaz. Donk, enn moman nou gagn koupe kouran. E kouma ki mo'nn requeste, nou ti met enn dialog ar zot. Me apre, ti ena telman lenerzi avek repetision, tousala. Mo pran mo ravann. Mo dir, nou bizin, kouma dir, fer enn partaz la, nou bizin les sa sorti. Kan bann la inn vini, me sa inn aport mwa vreman, mo dir, e, mo pa pe remont lor lasenn tousel, mo pe remont lor lasenn pou sa bann dimoun ki pe servi mo lavwa, pou tann zot lavwa. Donk, sa ete zanr enn santiman ki mo pa kapav explike, me ki enn santiman telman gran ki, ouf, sete enn explozion, vwala, sete mari dife. Nou tou spesial dan nou manier, nou tou bann zanfan liniver. Inportan ki nou elve, pa sistem pa egalite. Sote krwar nou kapav servi ansam ankor lavive. Wi, lavi est très belle. Mo ti ekrir enn text lor drwa imin, ki ti tre dan enn direksion ase kominal, si nou kapav dir. E mo bizin repran mwa parski le but, se pa de blese kikenn, me fer konpran ki atraver ki petet lakominote, larzan, lapolitik, et cetera, be se sa bann zafer la ki fer ki, o final, nou trouve ki ena bann disparite ant enn bann sertenn dimoun e ki bann drwa pa respekte parey. E sa se realite ki nou viv souvan a Lil Moris. Mwen sikote lor sa ti zil, antoure par enn bann pil lil. Rod fer nou amal lapilil, e krwar ki nou pou res trankil. Mo lasans ti bizin pran pou tou sa ki parey kouma mwa. Me mo sorti dan site, li pa definir mo lidantite. Dir mem kan mo vinn dan sertifika, zot prioriz zot lala. Dan so tchatcha travay laba. Mo souvan sa deroul koumsa. Enn bann koto ki bizin leko, ki mont akote, se pa ki zako. Anou met de kote nou ego, e ariv konpran nou tou ego. Yeah! Yeah, yeah. Arete, arete. Dan lapremidi, lorski zot inn remont lor lasenn, bann-la ti ena boukou plis konfians dan zot, boukou plis lasirans. Parski sakenn inn kone ki parti li bizin fer, sakenn inn travay so text dan so latet, kouma li pou fer li. Donk, zot ti ena plis laniak e sa donn enn bon rezilta mizikalman deza. Inn ariv lafin nou lazourne rezidans. Mo ti pou kontan ki zot aplodi, silvouple. Yeah. Li ase inkrwayab. Deza sa progre ki zot inn reysi fer dan enn lazourne la, bann dimoun ki'nn pase gramatin ek bann dimoun ki'nn pase la la, se pa mem dimoun. La nou pe klotir lazourne ek zot ena ankor travay pou fer. Donk, sa semenn la, zot pou bizin vremem travay lor tou bann diferan konsey ki nou donn zot zordi. Ek la, nou pe fer nou rezidans dan Café du Vieux Conseil, ek se isi, ofet, ki zot pou zwe zot konser de restitision. Le 27 mars, Café du Vieux Conseil. Donk, la, zot gagn enn ti familiarizasion avek le lie. Tande la. Me dir zot ki an mars, zot pou la, ek sa, li pou enn vre lasenn. Fin de mars, mo trouv zot laba la, hein. Nou pare pou viv lavantir la, nou pou travay seki pe bizin travay, nou fer seki pe bizin fer, me antouka, nou fer an sort ki bann-la reprezante kouma bizin, otan ki nou kapav done, nou pou done, antouka. Sir, parski mo santi ki tou dimoun dan sa leta lespri la. Lasemenn prosenn, zot ena seans recording dan studio. Pa gagn traka, nou pou akonpagn zot pandan tou long lasemenn. Nou pou la, reponn zot bann kestion, call kan bizin call. Mo kontan, anmemtan mo per, anmemtan mo pa tro anvi exit tro boukou, mo kone ena travay pou fer. Wi, se enn melanz demosion, zis bizin avanse, met lame lapat, kouma dir. Me wi, mo at, san avoir at. Mo ti kontan dir mersi osi bann riposter ki vini zordi. Yeah. Mersi boukou. Mo kone ki zot prezans zordi inn osi permet bann-la ouver plis ek pran zot mision ankor plis a ker. Mo dir zot osi mersi, mersi zot pe port nou lavwa, mersi pou bann mesaz, e mo mari apresie mesaz VIH la, sirtou mari for. Mersi zot osi, bravo, ansam. Ek sa lazourne zordi la, zot performans, vreman, mo'nn frisone kan mo'nn tann zot. Depi deor la, mo pe pas laba, mo pe tann sa son la, mo dir, be, ler mo andan, li pou enn zafer vreman pli formidab sa. E vreman, mo tini a remersie zot. Mwa, Cindy, anfet, mwa, vreman, pou gagn mo lemosion, mari difisil, li enn laport ki mo pa les rantre, anfet. Toultan li bloke. Zordi, premie kan sant lor violans bann zar, kot mwa, mo sirvivan de violans, vremem, sa inn ouver laport mo leker, anfet. Laport mo leker, laport mo lam, laport mo lekor, e mo priye ki laport la res ouver, li pa ferme. Yeah. Ansam. Nou'nn reysi tous zot, bann dimoun ki, kouma dir, ti pe bizin tous zot. Me si nou'nn reysi tous leker, me lekor ki lasosiete, me nou pou tous li pli for, parski nou ansam. Se vre ki nou'nn sibir boukou zafer pandan boukou lane. Se boukou travay, kouma Cindy dir, nou ferm nou bann laport, nou kone kot sa atenn nou, nou ferm, nou ferme, nou ferme. Me ena enn moman nou trouve, ay la, se lavi ki fer mwa, se sirkonstans lavi ki amenn mwa ver tou sa. Se pa mo'nn leve gramatin, mo dir Cindy, be, zordi to'nn anvi vinn sa dimoun la, to'nn anvi vinn enn, to'nn anvi pran zegwi, met dan to lavenn, to'nn anvi fer sa. Non, se sirkonstans lavi mem ki amenn mwa. Si ti pou dir mwa enn zour, lamour ti pou fer mwa pran zegwi, met dan mo lavenn, me mo pa ti pou krwar. Mo pa ti pou krwar, me sa se mo vi. Mersi pou zot partaz, mersi. Sa inn tous mwa antan ki dimoun, mwa mem. Sa pou res ar mwa ziska mo tom ou mem, je sais pas quand. Ouais. Kouma dir, mo ti bizin la. Mo ti kav enn lot plas. Yeah, yeah. Enn kafe. Ansam, nou fer kone ki nou la ek nou revandik nou drwa. Malerezman, ena bann dimoun ki pou plis tom dan sa sistem la ki dot, kouma dir. E mo panse, se, nou osi, letan nou rant dan sa proze la, nou ti imazine ki zafer la dan enn model, nou pa ti kone si pa li sa profonder ki zot pe explike la, bann temwagnaz la, bann dimoun pe al dan lopital, enn kout la, bann la pa pe gagn mem tretman, tou dimoun parski zot ena enn maladi, bann la pe get zot. Mem aktielman, mo koz sibir li, hein. Mo vini, mo dir, demann mwa. Pourtan, mo dir, mo pa koz manti, hein, mo esey fer tou bien. Ay la, letan mo dir, madam, ou swiv tou tretman? Mo lor metazenn. Kouma mo dir sa, fini la. Fini, zafer la sanz lame la. Zafer la sanz lame, fini la. Mo gagn lokazion koz ar zot, be, kan zot explike, we, be, akoz zot koumsa, kan zot al lopital, bann la tret zot enn manier, akoz zot ena tel maladi, regar sanze lor zot, alor ki dan lopital, se enn bann dimoun ki normalman ki'nn fer letid pou konpran ki, we, be, si enn dimoun li ena VIH, li ena sida, be, li pa transmet koumsa, sa. Donk, e, we, mo soke. Studio Scorpio, se la ke lamazi pou opere, ki pou reste zot bebe touzour e a zame. Nou pa bann dimoun ki zot panse, bann move dimoun. Aprann kone avan nou zize. Nou bann listwar, nou bann soz, li pa met dan kwin, li servi a fer bouze lesoz. Emosionelman, enn mari tous fantom. Premie zafer, mo love. Ansam! Inn ariv enn letan kot nou bizin elarzi nou lespri.